Bienvenidos a su canal gamer. Hoy estamos en un nuevo video para el canal. De esta vez les voy a traer todos mis efectos de sonido que yo utilizo. Este es el mejor esta es la recopilación del efectos de sonido 2018 completo, cero booster, cero fail. Les voy a enseñar a cómo descomprimirlas. Bueno, si realmente quieren que suban todos mis efectos de sonido, lo voy a dividir en cuatro partes, creo. Mis efectos con mi voz, pero primero voy a subir los efectos de sonido de traslación, hay efectos de sonido de música SAT y efectos de sonido de todo que son de gay. Y ese, espero que si te gusta el video y quieres que suba todos mis efectos sonido, después de este video voy a enseñarle, abajo le voy a dejar una lista de reproducción para que vayan a chequear los efectos de sonido, ¿ok? Y cómo descomprimirla, ¿ok?